My people, we don't know what is going on anymore. But we know that something is going on. But we don't know what is happening. We know that something is happening, but we don't know what is happening. Okay? But something is going on. Something is really, really bad going on. Since when this battle start, Ude Ekwensu refuse to back out. Wetin e dey do now na fight and fight and fight to finish. Na wetin she dey do be that. My people, wahala dey. No be small gbas gbos dey go on o. Something bad dey really dey happen o. Don't even know where all these things for dey come, I'm telling you. There's wahala everywhere. Yeah, e call wahala dey o, wahala ó ti dé. Wahala ó ti dé. Where is this all coming from? Gbas gbos. Ude Ekwensu, how far? How market today? My people, it's not a small matter. The matter na big one. If I tell una wetin happen, I go shock all of una. You elder brother is not okay. It's not doing well. Since wey that man talk say he no wan support him. Since wey that man, since wey he no dey agree with him. Ude Ekwensu and Yoyoyo. Na the gbas gbos start. Go and check it. Since when she dey get problem with Judy? Since when he suppose supporting Judy? Na this gbas gbos start o. Na there this man begin dey get problem. From one problem to another, from one problem to another. And anywhere they go, they dey tell am direct say, the person hand wey we see for your body, your brother girlfriend. Na wetin dem dey tell them? Anywhere they go, the person hand wey we see, your brother girlfriend, na dey worry you. Your brother girlfriend, na dey worry you. Your brother girlfriend, na dey popo you. Your brother girl, everywhere you go, same thing. They keep on repeating it for am. That the person hand wey they see for your body, na your brother girlfriend. And this guy call the papa, this man call the papa, say, "Papa," he say, "I go kpai Jude Ekwensu o. Jude Ekwensu is messing with me o." He say he go vex kpai this woman, he go go jail. Tell this woman to back off my case. Tell Jude Ekwensu to back off his case. This man, we don dey warn am since. I'm doing everything I'm doing because of you. Everything we dey do na for you. And if he choose not to support Jude Ekwensu again, nobody can tell am make he support am. But since that day when he choose not to support Jude Ekwensu, na there the problem start. Na there all his gbas gbos start. Na there sickness wey dey get start. Na there everything about him start. Since the day when he refused to help Jude Ekwensu, na there the problem for start. Or whatever problem wey dey get. That's how everything started, my people. Una dey hear me so, nia? Today own na wetin happen. I go tell una for free o. E dey come back from church o. Una know as dem go dey visit people after church. Say I reach our place now, as dem dey visit people after church, the person dey for front, I go say, "Okay, we go follow you." His wife and the children come say, "Ah, they get a lot of things to do, make dem go finish am." Na the man come say, "No problem, make only your guy." Na your guy come say, "Okay, only me one go go. Make una dey go house." Na so they take attack them from the way. Where e dey drive dey go for that him friend road house. From nowhere, boys from nowhere. After that car don pass, the next car wey be own, they just block them. They bring the man come and start beating the man. Wetin happen? Wetin happen? Both he and the driver. What is it? Wetin happen? Who sell una? What do you want? Bye, go, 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 go. They dey say, "Back off of this case. Back off from this case." E dey shout, "Which case?" They say they almost kpai this man. "Back off of the case. Back off from the case." E dey ask them, "Which case I am backing off from? What are you guys talking about?" Na so they take beat them finish, throw away them for bush, come run. If no be God, na somebody come see lifeless body for ground. Ah, e shake and the person still dey breathe. "Wetin? Why are you here?" Say na armed robbers attack them. Now he come carry them go. He and the driver come carry them go hospital. He come call his wife, say, "See wetin his wife." Wife come run come. When he run come, the pastor wey come pray say, "Ah, which woman you dey get problem with?" His wife look and look his wife. They laugh. Say, "This an attack now. Na the woman wey dey get problem for. Na he said the boys come meet you." And he have an argument with Jude Ekwensu yesterday. He get the money wey they give Yo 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 to pay to their father. It's about the papa business for in Abuja. So the person just see Yo Yo, so please, just help me transfer this money. But you know say go enter your account for that business before you enter. He said yes. So just help me transfer. Finish o. Jude Ekwensu, Yo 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 did not transfer. Can I give Jude Ekwensu? So the brother now called Jude Ekwensu yesterday. He was very, very angry. "Why will you take the money that belonged to my father? Give Jude Ekwensu. Why did you collect the money from you? Oh yeah, transfer the money back to my father." He said they don't use am. Now the man come say give am 24 hours to return the money. That was yesterday. He have a very big argument with Judy Austin yesterday. Yesterday, yeah. Oh. Now he get that argument with. By today, Jude Ekwensu want to comot am for the road. Probably, na kpai send them go, make dem go kpai am. Maybe na kpai. Can you imagine? Can you imagine that? Today, they attack him on his way from church. Thank God say family no dey inside the car. And thank God say the TC don kpai, they leave am. Or he say make dem go teach am warning. Or na kpai, nobody know wetin he send dem go do. But they beat them finish, they throw them for bush. Wey they collapse. You see how the matter dey go? Immediately they tell that man say, "Na Jude Ekwensu o." The man vex. Say he go deal with am. Nothing go say make he not deal with am. Papa, all of them dey beg am say he don do. Say never. My people, if una hear anything, don't look far. Maybe na you Edochie brother do Jude Ekwensu. We don't know yet. But the way the matter dey go now, wahala dey o. Big wahala dey. I'm telling you guys. Don't be surprised. Don't be surprised. Wetin this man go do, because he dey vex now. He's very, very, very angry. Can you imagine? Two of them argue yesterday about money. Today he said some. I don't know what is wrong with this woman. She dey think say she be everything. Nobody can touch her. Nobody can talk to her. Now she be Alpha and Omega. She be mommy water. She's Agbanje. She's Beyonce. She be this. Leon, your father said, "Leave you alone. You no dey hear word." He said that woman a very bad person. She can do undo. Now so you see do me. These people are bad people. They are not be person wey you dey follow do something. You guys have to be, you know, more careful when it comes to you and Judy Ekwensu. Because they have lose everything. They don't have anything. So they find person who go to carry go down with them. They have lose everything. They have nothing. So what did they do? They find person wey they go drag down with them. Telling you, they got nothing to lose anymore. Because they have already lose everything. So who they will carry go down, they find. Abeg, make una follow me share this video and leave your comment at the comment section. Thank you guys and God bless all of you.